Noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no peb tuaj txog pem tshav no ces peb yuav tuaj no ntes ib tug tsiaj coj mus hu es tus ntxhais thiab tus vauv nkawd ua lub neej tsis kawg es tus vauv thiab tus ntxhais nkawd sib tso lawm ces tus ntxhais ho rov qab los ces yuav tuaj ntes ib tug tsiaj ib tug nyuj coj mus hu tus ntxhais plig na. Ces sawv daws txhua leej txhua tus, cov niam cov txiv cov kwv cov tij txhua leej txhua tus ho nim no caum caum peb mus saib seb peb ho ntes puas laib tsiaj li cas. Tsiaj qus qus thiab ces tias tuaj ces yog nim no tsis ntes tsis laib ces yuav muab nim no tua coj mus hu plig xwb no ces nej sawv daws txhua leej txhua tus ho caum caum kuv thiab caum peb sawv daws pais saib seb ho ntes puas laib tsiaj li cas na cov phooj ywg sawv daws na. Ces los peb mus saib ua ke thiab peb mus ntes tsiaj ua ke na. Ces tuaj txog rau pem saum tshav nyuj no ces nim no nyuj qus qus thiab ces ntes tsis laib ces muab tua coj mus mam li coj mus muab phais rau sawv daws ev pais xwb na cov phooj ywg na. Nyuj qus qus thiab ces tuaj caum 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 ntes tsis laib na, ces kawg muab tua ev nqaij pais xwb. Tam no los tshav kub lawm thiab mas ntshe laj mus txog tsev. Nyob rau pem tim no na, nyuj qus thiab ces ntes tsis laib mus. Ces kawg muab faib rau sawv daws ev pais xwb. Ces nej cov phooj cov ywg sawv daws ho caum caum peb mus ev nqaij nyuj ua ke, ev mus txog mam coj mus hu plig xwb na. No ces muab phais tag lawm, muab phais tag ces ho yuav thauj, ho yuav ev pais rau tsheb thauj pem nram kev cov phooj ywg sawv daws na. No ib leeg ib hnab ib leeg ib hnab no, tau ib leeg ib hnab ib leeg ib hnab no ev pais. Muaj tib co hlua phov coj los ua hlua hnab xwb, xyov puas yuav phov mus txog twg li, txog twg mam tu mam kho ntawd xwb na. Nyaj tsis hnyav yom, ib leeg nyaj tau 10 tawm lus yom. Muaj sib zog sib zog, sib zog rub ces ho tu thiab. Nrog peb nqis rov qab lawm pem nram zos no cov phooj ywg sawv daws. No ces mus txog pem nrad ces ho yuav mus hu plig lawm pem nram zos thiab mus ua no nqaij noj, ua laj xwam ua laj nyoos ua nqaij liab nqaij qaub pem nrad na cov phooj ywg, nrog peb mus noj laj, ua laj nyuj no tib no. Ua laj nyuj no pem nram zos txoj no. Kev kev kho, kev kev kho, kev kev kho li. Koj lub ua cas thiab? Hla qab hlua los? Koj tsis txhuam pas hno li kuv lub. Lub kuv pas hno luaj xwb. Tsw khib phiab ntxiag xwb koj. Ib chim ces noj tsis tau yom no yom. Niag no nqa ob thoob kua quav. Ib thoob los? Ib thoob kua quav. Thoob koj thoob khav tshaj plaws thoob kua quav koj. Koj lub koj kwv luaj thiab na. Muaj zog li koj ces haj yam tiag. Yog kawg, txoj niag hmab daj koj mas tseem khov dua os. Ces los txog ntawm kev loj lawm, txog tsheb cov phooj ywg sawv daws na. Sab tshaj plaws los deb kawg nkaus na, puag saum roob los sab kawg nkaus. Tam no ces los txog ntawm tsheb, muab tso saum tsheb. Thaum peb tuaj ces kuj tsis tau muab tso tsheb nej saib. Thaum rov qab los ces muab tso. Saib, tuaj lub tsheb no, peb tuaj lub tsheb no. Tso pem seb hnyav kawg nkaus li. Es lawv los txog ntawm tsheb no ces muab tso rau saum tsheb no ces peb ho yuav pais ntxiv lawm. Peb yuav pais puag nram zos. Kuj yog tias coob leej coob tus, peb yog kwv tij coob kawg thiab thiaj li tuaj ev tag, kwv tij tsawg ces ntshe twb ev tsis tag yuav tseem ua cas thiab. Txog no ces nres tsheb no na, nres tsheb txog zos ces nres tsheb ntawm zos, ces peb ho pais ev nqaij rov qab puag pem, nqaij rau pem tsev, nqaij nce toj rau puag pem tsev. Ces nyob puag pem thiab tsheb mus tsis txog thiab, tsheb txog nram no xwb thiab ces lawv ev nqaij nce toj los puag pem lawm, tseem nce toj deb kawg na. Hnyav kawg, leej nra leej nra dua thiab. Twb los txog zos los tseem lawv ev nqaij mus rau pem tsev thiab. Kev tsheb mus tsis txog lawm, kev tsheb loj, kev tsheb mus tsis txog pem ces lawv ev dua tsheb xib pais laib xwb thiab no. Tsheb xib thiab tsheb cav pais laib xwb ces tsheb loj kuj mus tsis laib. Ces lawv ev nce mus rau puag saum tsev thiab. Plig lawm, kuj mus ev nqaij puag pem roob los txog ces no kuj muab nqaij coj los cia tag ces ho los mus hu plig na. Los mus hu plig na. Cia li sawv tsees rov hlo los rau hauv vaj tais lees los rau hauv loog os. Hnub no zoo siab cov zoo plav, zoo siab cov zoo dawb, hnub no rov qab los rau hauv vaj tais lees los rau hauv loog. Yog nws nyiam lawm lub npe no ces cia li sawv tsees los rau hauv chaw. Yog nyiam nws lub npe lawm ces yuav txhawb nyo los rau hauv vaj, lub npe txhawb nyo rau hauv loog os. Nyiam tau lub npe peb qhov ces txhawb nyo los rau hauv vaj ces cia li sawv tsees los mus kiv vaj tais lees los kiv los, sawv tsees los mus rau saum vaj tais lees los rau saum chaw. Los mus zov txaj los mus zov chaw, niam txiv muam qai muam qe, los pw tsiaj pw txhu pw qaib pw noog tuaj hu ces muam txiv tuaj txhom tuaj khawv tuaj nqees ces cia li sawv tsees rov hlo los lub khaub yeeb rau saum luag, cia li sawv tsees los txog tus sia coj tus sau niam txiv zoo siab. siab coj zoo plaws, pw tsiab pw txhu pw qaib pw noog, pw qaib pw qe, txiv tuam qhov tuam khawv kom qeej lawm ces cia li sawv tsees los mus kiv vaj rais lees los kiv loog, los nrog niam rais lees los nrog txiv ces nrog kwv caum nrog tij ces los mus nrog viv caum nrog ncaus, los rau saum rais lees los rau saum chaw, los mus nyob qab txhiab tsis muaj mob ib puas txhua qhov tsis muaj nkeeg. Twm pov twm pov los pov coj laus ntshaw tag cia li sawv tsees rov hlo los lawm, los rau saum tam saum chaw, los mus nrog niam rais lees los nrog txiv ces nrog kwv caum nrog tij nrog viv coj nrog ncaus los rau saum tam saum chaw, los mus nyob qab txhiab tsis muaj mob ib puas txhia tsis muaj nkeeg. Kuv hu tsis los nce neeg nce yaig hu kom los, kuv hu tsis sawv nce neeg nce yaig hu kom nws kaum ob tug ntuj kaum ob tug hlob no cia li rais lees los rau hauv ces los nrog kwv txhiaj meem pem xeeb ces kaj los yem ces loos loos dab tsi coj dab luag nce cub nce txoj nyob mus ua kwv txhiaj ces nyob mus ua kwv luag. Yaj kua los ua cua yeej ua los ua nkaus, yaj kua qhib kev qas lug tuaj hu, yeej kua qhib kev qas lug tuaj tos cia li sawv tsees rov hlo los rau saum chaw, los nyob qab txhiaj qhov tsis muaj mob ib puas txhia tsis muaj nkeeg. Yaj kua qhib kev qas lug tuaj hu, yeej kua qhib kev qas lug tuaj tos cia li sawv tsees rov hlo los tsev. Yaj kua pob cua tau, yeej kua pov nkaus nyob, yaj kua qhib kev qas lug tuaj hu, yeej kua qhib kev qas lug tuaj tos cia li sawv tsees los mus rau saum tam saum chaw. Pov nkaus tau mus pw tsiab pw txhu pw qaib pw Haus koj hev, kuv haus los hev. Nyob mus ua kwv luag cia li sawv tsees los mus zov txaj rais lees los mus zov chaw. Nyob ib txhia niam ib puas tsoog tsis muaj tsiaj, ib txhia niam ib puas tsoog tsis muaj. Kuv npaj cov xaum paj no coj los khi tes, tom no coj los khi, ib txoj ib txoj coj los khi tes na. Vos qaib siav ces yuav muab coj los hu plig tom ob na. Tam no ces kuj muab tau qaib thiab tau qe coj los hau siav na, ces kuj muab coj los hu plig rau tom ob, hu zaum ob rau zaum no ces seb plig ho puas yuav los na yom. Hnub no ces kuj zoo siab ces niam txiv kuj hais tias zoo siab thiab kuj muab tau pw qaib pw qe, muab tau ib tug nyuj coj los mus hu peb tus ntxhais no plig thiab. Vim rau qhov tias nim no mus ua lub neej tsis kawg rov qab los ces yog lawv muab coj los hu plig ua yus xeem dua no na. Ces kuj yog tias niam txiv kuj zoo siab thiab ces thiaj li muab tau nyuj tau qaib tau qe coj los mus hu tus ntxhais no plig muab tis npe tshiab dua. Ces kuj nim no uas txiv plig kuj nqee txhij nqee txhua na, nqee ntsuj duab ntsuj hlauv, nqee txhij nqee txhua nqee plig kom los nim no tau niam tau txiv tau kwv tau tij tshuav ib tshuav ncau yom. Ces kuj nim no peb tus ntxhais no ces nws kuj yog tias mus yuav txiv nyob rau ib qho deb deb kawg nkaus thiab ces nkawd lub neej kuj yog tias tsis muaj nim no ua li lo lus Los Tsuas hais tsis muaj qhov txaj ngab no yom, tsis muaj qhov txaj ngab ces thiaj li ua lub neej tsis kawg ces thiaj sib nrauj sib tso rov qab los nrog niam nrog txiv nyob los niam txiv yeej hlub thiab niam txiv yeej txais tos ib yam nkaus li niam txiv tus ntxhais thaum uas nim no tsis tau mus ua neej ntawd no na. Ces nim no niam txiv thiaj li zoo siab muab qaib muab qe muab nim no nyuj coj los nqee los mus plig rov qab ua yus tus ntxhais dua thiab no na. Ces muab tsom tsom no rau nej sawv daws cov phooj cov ywg tau saib. Nim no tus twg peb tej nkauj tej muam los yog tej ntxhais tej mus ua neej tsis kawg rov qab los los peb yeej txais tos ib yam nkaus li. Peb yeej tsis hais tsis ntiab tsis cem, vim yog qhov tias niam txiv yug ces mob niam txiv plab ces niam txiv thiaj li hlub. Txawm ua neej tsis kawg lawm los rov qab los ces zoo siab ces thiaj li muab txhuv coj los hu plig no na. Yeej nyiam pes yog li ntawd yog lawv yeej nyiam. Kuv ces tus twg nrog txiv txaus nkaus ces tus tuaj tus twg nrog tsis nrog Yog tsis tau a. Yog, yog, neb haus neb cawv zeeg. Thaum kawg no los lub sij hawm kuj tau tag mus lawm thiab na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuj ua tsaug ntau ntau rau txhua leej txhua tus, cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, uas txhua leej txhua tus caum kuv nyob rau saum huab saum cua, txhawb nqa kuv los ua ntu zus dhau los, ces kuj ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus na. Thaum kawg no lub sij hawm kuj tau dhau mus lawm thiab ces kuj los ntsib nej li no xwb es lwm niaj lwm zaus peb mam ho rov qab sib ntsib dua. Thaum kawg no thov foom ib lo lus zoo rau txhua leej txhua tus uas caum kuv thiab cov nyob rau saum huab saum cua. Koj txhua leej txhua tus ho nim no ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau lub xyoo tshiab xyoo no 2026 no kom txhua leej txhua tus kom khwv yam twg kom tau yam ntawd na, khwv yam twg kom tau raws siab xav siab nyiam thiab kom tau raws siab ntshaw thiab. Kom sawv daws ho muaj lub ntsej lub muag los nyob luag ntxhi ntxhi li xyoo tshiab xyoo no mus na. Es peb mam ho rov qab sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws na ib tsoom phooj ywg sawv daws.